Mandi. Bundì. Ce strani viodi une agane chi. Ma sâstu che o soi verementri une agane jo? Eh sì, parcè che li cognòs ben. Verementri? Sì. Li aganis a rivin da la antichitât, a rivin propit da la Grecie, Rome antiche e si clamin in tantis manieris. Li vin ancje in Slovenie, no? Le krivopete o krivapete. E chi si clamin acuane, anguane, cuindi comunque a àn chistu leam cu la aghe. Lis aganis e fasin regâi che no tu puedis puartâ vie cun te. Un al è chel di netâ vie lis pibicis, lis maglutis sul nâs e la muse che cualchidun al clame lints. E in cheste atmosfere magjiche, in cheste aghe vueridore, jo mi lassi lâ e mi fidi di chest abandonâsi in plen al flum. Achì li peraulis si piardin intal plasê e inte pôre. Un element carateristic de Val Tramontine a son trê grancj lâts artificiâi, costruîts tai agns 50 pe produzion di energjie e alimentâ il sisteme di irigazion pe planure. O sin a Navarons, al è un puest une vore biel, e a son pardut chestis fotografiis di cheste siore. Cui ise, le cognossistu? Cheste e je la poete di Navarons, ma in veretât Novella Cantarutti e je un pôc poete di dut il Friûl. E jê e à tacât a scrivi par furlan, par vie che il so professôr di scuele al jere pre Bepo Marchet, e le veve sburtade a provâ a scrivi par furlan. Cuant che tu cjalis le aghe, viôt ben di restâ cidine. Cussì tu podis cjalâlis, lis aganis, intant che si gjoldin i lôr zûcs. Lis aganis, tu podis viodilis, che ti jentrin fin dentri dal fonderi dai toi vôi. La tor. La aghe e involuce i clapons e si fâs strade in riu, che il soreli al mude in pieris preseosis e luminosis. À une derivazion cul om salvadi, no? Ma senz'altri, che tra l'altri e je une storie antichissime. Baste pensâ che ancje apont inte Grecie antiche si cjacare dal om salvadi che al incarne il spirt de nature e al è une potence che no pues jessi domesticade, cuindi bisugne acetâlu come che al è. Par sigûr al è ancje un leam cu le mitologjie greche, no? Senz'altri. Alore, come che mi fâs pensâ a Pan, al diu Pan, che al veve ancje lui i çucui, si pues pensâ al satir, a chescj personaçs che a vevin di là daûr di Pan. Mace di noglâr, racli di corgnâl, bachete di pogne, in non di Diu la si scugne. E sta li le Val di Resie, verde e plene di lûs in Istât, scure e plene di ploie in Unviar. Vêso des contis in chest teritori, in chest lûc, su lis aganis? Is dovresie numamò ise žanechinis e cluce itako aganis, ma mo duia cese. Ti tradizions orâls di Resie no si cjate le figure des aganis, ma bin lis duiacese. Il nô test nus dîs cui che a son. Al diven dal agjetîf dui, salvadi, duncje a son des feminis salvadiis che a vivevin tai boscs. Sfuga, ciucjes meio! Sfuga, ciucjes meio! Eco, viodistu, cumò se mi fos metude il vistît par Ledrôs, ancje cheste al jere une des manieris par tignî lontanis lis striis. A vevin cussì tantis superstizions che pardabon in ogni robe a cirivin un rimedi. O ai cirût di esprimi chel stât di cussience che si rive a brincâ cuant che si rive a meti di bande il pinsîr analitic. Chel stât che al è un sintî lustri e incontaminât, un stât dulà che si rive a viodi e a scoltâ il cjant des aganis. A no è une vôs umane, a è une vôs sovranaturâl, la vôs da lis aganis.